mu nthawi yosinthira kupita mu creative society, munthu aliyense adzalandira ndalama zokwana $10,000, nyumba zaulere zosachepera ma square mita 60 pa munthu aliyense, chithandizo chaulere chakuchipatala, maphunziro aulere kwa moyo wonse, chitetezo kumadera onse a dziko lapansi, kugwira ntchito maola 4 pa tsiku, masiku 4 pa sabata, kukhala ndi choti miyezi 2 pa chaka, malipiro abwino komanso ofanana pa dziko lonse lapansi, osapereka misonkho pa munthu, mabizinesi ang'onoang'ono apakatikati, mitengo yokhazikika pa zinthu zonse. Ndikayang'ana chithunzi cha dziko la mtundu lingaliro limabwera m'maganizo mwanga. Izi ndi zabwino kwambiri inde, ndifuna moyo wotere. Koma monga mwa munthu aliyense kukayikira kati mwanga kumayamba kunena kuti choyamba zotheka kupanga izi, ndipo ngakhale zitakhala zotheka ndithudi sichingachitike ine ndili moyo, ndipo akupitiriza kunena kuti palibe zimene azakulolani kuchita izi. Ndipo mukudziwa zomwe ndimamuyankha mukunena zoona, ndipo ndithudi akulondola mu nkhani ya zachuma cha masiku ano cha consumerist format. Izi sizingatheke, izi zikufunika ikonomi ya mtundu wina. Tiyenera kuyang'ana kupyola malire a dongosolo la masiku ano, ndipo ndikupemphani kuti muphunzire za njira yatsopano ya chuma yomwe ingapereke moyo wapamwamba kwa munthu aliyense. Ndondomekoyi idapangidwa ndi kuperekedwa ndi akatswiri ochokera pa dziko lonse lapansi. Imakhuza zosowa zachuma za munthu aliyense, kupita patsogolo kwa ukadaulo komanso kufunikira kwa chitukuko chathu kuti chipite patsogolo. Ndondomekoyi idzasintha miyoyo yathu kuyambira tsiku loyamba la kukhazikisidwa kwake. Ndikufuna kuti ndikuonetseni kuti kukhazikisidwa kwake ndikotheka pokhapokha ngati dziko lingasinthe kuchoka mu consumerist format kupita mu creative society. Ndikufotokozerani chifukwa chake. Mosiyana ndi ndondomeko ya zachuma yakale ya tsopanoyi, idzakhala ndi cholinga china chimene chili kupititsa patsogolo moyo wa aliyense pa dziko lonse lapansi. Pali zofunika ziwiri kuti ndondomeko ya zachuma yatsopanoyi ikwaniritse cholinga chake ndi kumagwira ntchito. Choyamba, ndondomekoyi ikufunika dziko lonse lisayang'ane ntchito mu dziko limodzi. Chofunika chachiwiri ndicho kudzilamulira kwa dziko. Mphamvu zonse ziyenera kukhala m'manja mwa anthu. Chuma pamodzi ndi magawo ena aukadaulo aziyendetsedwanso ndi kuongoledwa mwachindunji ndi anthu oyimiridwa ndi munthu aliyense wa ife kudzera mu zitsanzo. Kotero ndondomeko ya zachuma yatsopanoyi ndi zofunika zake kuti ikwaniritsidwe. Zofunikazi ndizotheka mu creative society yokha. Tsopano ndikuyitanirani mu ndondomeko iyi imene ibwere posachedwa tikamaliza ma stage atatu omanga creative society: information, political ndi referendum. Dziko lizapita mu creative society mwamtendere limene tonse tasankha pamodzi tikukhala dziko limodzi. Kuyambira nthawi imene zizatenga nthawi yochepa kuti tikhazikitse ndondomeko ya zachuma yatsopanoyi, miyezi 6 kutengera kuwerengera koyamba. Pambuyo pake tizalowa mu nthawi yosinthira kulowa mu creative society yomwe izakhala zaka 5 mpaka 6. Tikangolowa mu nthawi ya kusintha, aliyense azapatsidwa ndalama zokwana $10,000 pa mwezi uliwonse, maulere, nyumba yawo yokwana 60 square mita pa munthu, maphunziro ndi zamoyo zizakhala zapamwamba komanso zaulere, chimodzimodzi zinthu zonse, magesi, madzi komanso njira zotenthetsera zinthu. Ngongole zonse zidzathesedwa. Ngongole zizakhala zopanda interest, opanda msonkho ku anthu komanso ma business ang'onoang'ono. Ide izi zizabweretsa mafunso ambiri. Kodi anthu azizagwira ntchito? Kodi mitengo izakhala yotani? Kodi
padzakhala kukwera mitengo kwa zinthu ndipo funso lodziwika bwino komanso lofunika kwambiri. Ndalamazo zidzachokera kuti? Kotero tiyeni tizitenge mwadongosolo. Kuti ndalamazi tidzazitenga kuti? Kuchokera pa nthawi yosinthira kupita ku Great Society. Mu ndondomeko ya zachuma yatsopanoyi ndalama zidzapasidwa pamodzi kuti zigwira ntchito dziko lonse. Fund for Global Financing izapanga ndi kufalisa ndalama. Sizangowunjika ndalama monga masiku ano zikuchitikira kapena mmene mabanki akuchitira pano. Sipadzakhala mabanki mu nthawi yosintha kupita ku Great Society chifukwa ndalama izakhala ya digital. Kunena zoona sikuzakhala ndalama. Awa ndi manambala chabe ogulira zinthu. Ndiyo asset yanu yomwe mutha kusinthana ndi chilichonse. Ndalama imakula kugula naso ozikakula imene tikuyitchula pano kuti ndalama. Mosiyana ndi consumerist format, zochitika zonse zachuma zidzakhala zosabisa komanso zoonekera kwa aliyense. Ntchito la bungwe loona zachuma ndi kupereka chuma chokwanira chimene dziko likufuna. Izi ndizotheka bwanji? Dziko lidzaonetsa zomwe likufuna kupitisa patsogolo kupanga komanso mapulojekiti amene akufunika kwaniritsidwa. Akatswiri azidzagwiritsa ntchito artificial intelligence kudziwa ndalama zomwe zikufunika kuti likwaniritse zolinga zake, ndipo Fund for Global Financing izapanga ndalamazo. Ngati dziko, mzinda kapena dera likufuna kugwira ntchito, izidzapereka pempho ku electro platform. Mwachitsanzo, ngati mzinda ukufuna kubweretsa china chake, izapereka pempho, ndipo Single Fund for Global Financing izapereka ndalama. Zili ngati m'banja mumadziwa zomwe aliyense amafuna, ndipo mumagawa ndalama kuchokera ku budget kuti ugule zinthu zofunika. Mathauza, sabato, piano. Chimodzimodzinso muzinda ndi pa dziko lonse lapansi. Chosiyana ndi chakuti bajeti yathu monga gulu lilibe malire. Tikuzogwiritsa ntchito ndalama zomwe tikufuna ngati pali china chake choti tigwiritse ntchito, ndipo tikufuna njirayi sikulepheretsa chitukuko cha chuma. Chuma chimapita patsogolo ndipo mwayi wathu umawonjezereka. Mu ndondomeko yatsopanoyi ya chuma sipadzakhala ndalama za mizinda ndi mayiko. Sipadzakhalanso ndalama za boma. Malo okhawo omwe ndalama zitha kuziwunjikidwa ndi ku akaunti yanu, ndipo inuyo mumagwiritsa ntchito momwe mukufunira. Ngati dziko, mzinda kapena mudzi uli ndi budget mosakayikira, padzakhala omwe adzayeza kupeza phindu kuchokera ku budget imeneyi. Akuluakulu aboma ndi ena. Ndipo pamene palibe budget sangachotsepo. Ndipo ili yankho ku funso loti chifukwa chiyani sipadzakhala katangale, kuba komanso utsogoleri wa kuba. Sipadzakhala kusinthasintha wa mapulojekiti chaka chino kusiyana ndi chaka chamawa, ndi cholinga choti ena apezeko phindu. Izi sizidzachitika chifukwa ntchito iliyonse ya ndalama izakhala yoonekera. Kafukufuku wa mmene ndalama yagwira ntchito izathandizidwa ndi ukadaulo wa Voskhod. Simungathe kugula zida zomangira pa mtengo wokwera kuposa zomwe zimagulitsidwa kulikonse, ndipo aliyense amatha kuona mtengo wake. Kuti zingatheke bwanji kuba ngati zomwe mumagula ndi kugulitsa zitha kuoneka nthawi yomweyo? Kayendetsedwe ka ndalama kazidzakhala kodziwika ndi aliyense. Ndalama iliyonse izidzaoneka komwe yapita. Pakali pano mu consumerist format, nkhani zonsezi ndizobisika, koma mu nthawi yakusintha zonsezi zizapezeka kwa aliyense. Muzidzatha kuona ndalama zomwe zogwira ntchito dziko lonse lapansi posatengera komwe ukukhala, chifukwa ndalama za dziko ndi ndalama zanu. Kuti zinthu zitheke komanso kuti zionekere poyera, padzakhazikitsidwa njira yatsopano ya ndalama zomwe izagwiritsidwe ntchito kulikonse pa dziko lapansi.
izakhala ya anthu ndipo izapangidwa ndi single fund for global finance. Izakhala digital, sizingatheke kusokoneza, mphamvu yake sizatha, simungathe kutaya ndalama za digital, sizingabedwe ndipo kagwiritsidwe ntchito kake kamakhala koonekera ndi aliyense. Kuyambira tsiku loyamba la nthawi yosintha kupita ku creative society, kusintha kwa ndalama zomwe zilipo kale kupita pa chuma chatsopano kuzachitika. Ndalama zonse, ndalama zikuluzikulu ndi katundu wa anthu ndi mabizinesi zizasinthidwanso. Chifukwa chiyani ndalama imodzi izakhala ya digital? Chifukwa choyamba, ndalama zonse zizaoneka kagwiritsidwe ntchito kake ndi aliyense. Chifukwa chachiwiri, tekinoloji izapangitsa kuti pazakhale kufunikira ndalama za pepala kapena madokumenti. Ndalama za digital imagwirizana ndi zachilengedwe komanso ndi yosavuta. Munthu safunikira kunyamula chikwama, passport kapena tikiti ya ndege. Palibe chipisi kapena zida zina zomwe zimafunikira. Munthu amatha kudziwika ndi retina kapena chala. Nkhani zonsezi zizasungidwa pamodzi ndipo zizalamulidwa ndi dziko lonse, m'malo mwa mayiko ochepa kapena anthu ena amene zili lero lino limene chilichonse ndichogawanikana. Ukadaulo uzapangisa kuti kupanga chinyengo kuti kukhale kosatheka, sikuzatheka kumaba kapena kuzembesa ndalama. Mu creative society, munthu sazakhala ndi mantha ndi kalikonse kapena kubisa. Chilichonse chizachitika poyera komanso mwaufulu, chilichonse kuyamba bwino. Ndondomeko ya chuma yatsopanoyi izayika malire a chuma amene ali malire amene banja lililonse liyenera kukhala nazo mu dziko lonse. Pakanali pano, ndalama zovomerezeka ndi madola 10 miliyoni ndipo zinatsimikizidwa ndi kafukufuku wa posachedwa. Izi ndalama zonse kuphatikiza katundu osunthika ndi osasunthika. Katundu ndi magawo a aliyense m'banjamo. Ndalama ndi yokwanira kuti mukhale ndi moyo wabwino, otukuka koma osakwanira kupeza mphamvu zopanda malire. Chuma cha munthu chikadutsa malire ake, ndalama zosalazo zizangosowa, sizizaperekedwa ku akaunti ya aliyense ndipo zizangochosedwa. Tazolowera kuganiza molingana ndi chuma cha consumeristic format, koma apa muyenera kumvetsetsa kuti iyi ndi njira yokhazikika osati mabanki. Choncho ndalama sizizangounjikidwa. Anthu akufuna ndalama. Single fund for global financing izangopereka ndalama zofunika zomwe zizagwira ntchito. Dziko lizakhala ndi ndalama zokwanira ntchito iliyonse yoyenera kugwiridwa. Mu nthawi ya kusintha, ndalama zizafunika ngati njira yosinthira zinthu, kuyika malire kuti anthu onse asazaunjikire chuma komanso mphamvu. Izi zizapangitsa kutukula miyoyo ya anthu onse. Tiyeni tifotokoze mwachidule. Consumeristic format, ndalama ndi njira yosungira mphamvu. Anthu amayesa kudziunjikira, kuzibisa, kuzichosa pamene mu nthawi ya kusintha kupita mu creative society. Ndalama ndi chida chokwaniritsa zolinga za anthu mu dziko lonse, ndipo ndalama zidzafunika pa nthawi ya kusintha kupita mu creative society kwa zaka 5 mpaka 6 zokha, ndipo zidzafunikanso kutsogolo. Tifotokoza chifukwa chake. Masiku ano akuti vuto si ndalama koma kuchuluka kwake. Monga tanenera kale mu ndondomeko ya zachuma yatsopano, sipadzakhala vuto lotero koma funso ndi losiyana. Kodi sipadzapangitsa inflation? Yankho lake ndi losavuta. Sipadzakhala inflation ndipo ndizosatheka. Mu nkhani ya zachuma cha masiku ano, mitengo ya zinthu ingokwera, koma mu ndondomeko ya zachuma yatsopanoyi ya nthawi yakusinthira kulowa mu creative society, mavutowa sazapezeka. Chifukwa chiyani? Chifukwa mitengo izakhazikitsidwa pa dziko lonse lapansi ndi lamulo la zinthu zonse, katundu ndi ntchito, ndipo sipadzakhala kukwera mitengo kwa zinthu. Koma zikutsutsa funso lina: kodi mitengoyo izakhazikitsidwa pa mlingo wotani? Kodi buledi tizizagula
$1,000 chabwino ngati tingapange chiganizochi ngati dziko zitha kutheka mitengo ya zinthu izi zawunikiridwa ndi artificial intelligence kutengera maprofeti koma ganizo lomaliza limapangidwa ndi anthu onse. choncho sitingafune mitengo ya buledi kufika $1,000 koma tikadakonda kuti adzakhale otchipa posapa ndipo mitengo ya katundu yense idzatsika posapa. ndi tikufotokoza chani sipadzakhala ma interest angongole zonse komanso sipadzakhala misonkho pa mabizinesi ang'onoang'ono. magesi, madzi ndi gasi zidzakhala zaulere. ndalama idzakhala imodzi mu Creative Society. sipadzakhala malire a mayiko zomwe zikutanthauza kuti kwa misonkho yotulutsira kapena kubweretsa zinthu kuchoka kunja kubwera kwa maroboti, magaleta osagwirisira ntchito mafuta ndi ma logistic zidzapangisa katundu kutsika mtengo ndipo katundu wabwino adzapezeka dziko lonse mofanana. Mwachitsanzo, katundu yemwe akuchita $6 ku America, $1 ku Romania adzapanga 40 cents dziko lonse ndipo zidzakhala ndi kakomedwe kufanana. zakudya zokoma komanso zopatsa thanzi zidzapezeka kwa aliyense. Pakanali pano mconsumerist format nkhani ya zachuma anthu 8 billion ambiri zedi koma mu Creative Society anthu 50 billion ndi ochepa. ngakhale mu nthawi yosintha kulowa mu Creative Society sipadzadutsa mphutsi kapena tizilombo ngati zakudya zathu chifukwa chakudya cha organic chizidzapangidwa mwachangu pothandizana ndi ukadaulo monga vertical farms imene ilipo kale koma singayambisidwe pakali pano mu dziko la consumerist format. Ndondomeko yatsopano ya zachuma zidzakhala mwachilengedwe ngakhale lero tikuonjezera tizilombo ngati zakudya anthu 2 billion akusowa zakudya. mu nthawi yosinthira kulowa mu Creative Society sipadzakhala anjala kapena osauka. ndikuyerekezera kale funso lanu losatira kusintha kufulumira kotero kwa moyo wa anthu ndi mphamvu zogulira kuphatikizapo ndalama zaulere $10,000 mitengo yotsika ndi ntchito zothandizira zaulere kuti zonsezi sizibweretsa kusowa kwa zinthu. sizidzatero koma abwezi zoona zake zakuti sikuti zonse zidzakhala zosavuta. muzakhala ndi maganizidwe atsopano komwe mungagwiritse ntchito madola 10,000 chifukwa kusankha kwa katundu ndi ntchito kudzakhala kwambiri. mu nthawi yosintha kulowa mu Creative Society pafupifupi nthawi yonse mudzaona kuonjezera kwakukulu kwa chuma chifukwa anthu adzakhala ndi ndalama zokwanira ndipo padzakhala ndalama zopanda palili zomwe zikutanthauza kuti mphamvu yogula idzaonjezeka nthawi zambiri ndipo ichi ndi chiwonjezeko chachikulu cha zamalonda. kuphatikizapo mwayi wabwino udzaperekedwa kwa okonza zinthu pa business. izi zikuphatikizapo ngongole zopanda chiongoladzanja zopanda msonkho kwa mabizinesi ang'onoang'ono ndi apakatikati, madzi aulere, gasi ndi magesi kapena zipangizo zamakono. ndipo chofunika kwambiri kufunikira kwakukulu kwa mtundu ndi ntchito zawo. izi zidzakhala chilimbikitso chachikulu kwa iwo kupanga katundu wambiri kukulitsa ntchito zawo. ndondomeko yatsopanoyi ndi paradizo weniweni kwakulu yogulitsa. choyamba, kusowa kwa misonkho ku mabizinesi ang'onoang'ono ndi apakatikati sikudzathandauza kusintha kwa mitengo kokha, zikutanthauza ufulu wa chuma. ndalama zonse zomwe mumapeza ndi zanu ndipo ndinu mumasuka kugwiritsa ntchito momwe mukufunira. palibe amene adzatha kuchotsapo monga momwe chimachitikira lero kudzera misonkho sidzakhala yofunika chifukwa pali chiopsezo cha chuma ndipo ndalama zopitirira muyeso zidzaperekedwa kukwaniritsa zosowa. ku dziko lonse izi zidzagwira ntchito popanda malonda zomwe zizikupangitsa opanga zinthu kulemera. izi ndi zabwino kuposa misonkho. kachiwiri, ngongole za mabizinesi ang'onoang'ono ndi apakatikati zidzakhala zopanda chiongoladzanja. mutha kutenga ngongole ndi kugulitsa bizinesi yanu koma izi zikutanthauza kuti mukhoza kubwereka popanda malire ndipo osabwezera. mwachionekere padzakhala njira yowongolera. inde muli ndi udindo wobweza ngongole. palibe amene adzalole aliyense kukhala ndi moyo kuchokera pa msana wanzake. sibwino kuti munthu azingokhala kumangotengera kuti ndi president ndipo kuganizira kuti munthu aliyense ndi president. simungangodalira ena.
Ndipo chachitatu, phindu lina lalikulu la business ndi mtundu wa chuma omwewo idzakonzedwa mwa njira yoti ochita business aliyense azizadziwa nthawi zonse zomwe zikufunika. Izi zidzatheka chifukwa tidzagwiritsa ntchito ndondomeko ya zachuma yomwe inakonzedwa yomwe idzawerengedwe kugwiritsa ntchito artificial intelligence pa dziko lonse lapansi. Izi zikutanthauza kuti wa business aliyense akhoza kuyendera electoral platform ndipo mothandizidwa ndi artificial intelligence adziwe zomwe zifunikire pa katundu wawo ndi ntchito zawo pamalo ena ake. Artificial intelligence idzawathandiza kukonza data ndi kupanga chisankho choyenera kuti business yawo ikhale yopindulitsa komanso yapamwamba. Mwachitsanzo, mwaganiza kutsegula malo ogulitsira khofi, mukhoza kupita ku electoral platform ndi kuona kuchuluka kwa masitolo a khofi omwe ali mdera lanu momwe alili otangwanidwira, ndipo ngati pali kale masitolo awiri a khofi opanda kanthu mukhale kuposa kutsegula lachitatu. Bizinesi yotere idzalephera yokha ndi kusokoneza ena. Nthawi yomweyo artificial intelligence idzakudziwitsani kuti kulibe bekari ndilali, chifukwa chake kutsegula bekari kudzakhala kopindulitsa. Mwa njira iyi muzidzamvetsetsa bizinesi yopindulitsa yomwe mungatsegule kuti mupindule nokha komanso dziko. Kuphatikiza mukayamba business, artificial intelligence yomweyo idzakupatsani chisankho cha malo, kugula zinthu pa mtengo wabwino komanso malo apafupi kuti muchepetse ndalama zogulira. Idzakudumikizani ndi kampani yopangira kuwerengera ndalama zomwe zikufunika ngati pakufunika kuwerengeranso mitengo wa kukonza koyenera kwa malowo, kupeza makampani omwe angakonzenso pa mtengo wopindulitsa kwambiri, kupeza zosankha za mapangiro mayankho ndi kupangira anthu ofuna ntchito pamalo oyenera. Zonse pa dziko la tanke nthawi yomweyo ndi inuyo amene mudzasankha zomwe mwasankha ndi AI, ndipo zisankho zomaliza zili ndi inu. Artificial intelligence yomweyo idzawerengera nthawi yomwe idzatengere kuyambira zomwe mudzafunsira pa electoral platform kuti bizinesi yanu iyambe kupanga phindu. Kuphatikizapo AI idzawerengera kuchuluka kwa ogwira ntchito ndi kuthandizani mndandanda wawo. Izi ndizothandiza kwambiri kuganizira kuti sabata la ntchito lidzakhala masiku 4, maola 4 pa tsiku, kutanthauza kuti mugwira ntchito maola 4 tsiku lililonse pamalo ogulitsira khofi anthu 3 pa tsiku. Zidzafunika kusintha. Inde anthu ambiri adzanena kuti aliyense adzakhala wamalonda. Iwo sadzatero chifukwa kuyendetsa business kumafunika khalidwe lina lake, chilimbikiso, udindo, kudzipereka kwa nthawi, ndipo chofunika kwambiri luso loyendetsera bungwe. Ichi ndi chabwino kwambiri chosavuta kupita ku ntchito maola 4 masiku 4 pa sabata, kulandira malipiro abwino, kuwonjezera ndalama zaulere pa dziko lonse ndi kusangana ndi malo mopitiriza kupanga bizinesi yawo ndi kugwira ntchito pakufunika maola 24 pa tsiku, ngakhale athandizidwa ndi AI. Ngakhale artificial intelligence idzakuwerengera zili ndi inu kuti mugwire ntchito, AI idzakuthandiza kuyambitsa business, ikuthandizani koma ndi inu amene mudzayendetsa business. Kulankhulana ndi makasitomala, kuyang'anira kupanga udindo wa zonsezi kudzakhala pa inu mpaka kusankha mapangidwe, kuyambira pa zing'onozing'ono poyambitsa business. Palibe kuchokapo, mudzakhala otangwanira maola 24 pa tsiku, ngakhale kuti ntchitoyi yosavuta. Ndipo zili ndi inu kusankha kugwira ntchito maola 4 pa tsiku, masiku 4 pa sabata, kapena kukhala ndi business. Anthu ena amafuna kupeza zambiri pamene ena amakhutira ndi malipiro awo komanso moyo waulere odabwitsa. Mwachibadwa zinthu zonsezi monga zopanda misonkho, ngongole zopanda chiwongoladzanja ndi zina zotero zidzakhala ndi zotsatira zabwino pakuwonjezeka kwa malipiro. Malipiro adzafunika kuwonjezera pafupipafupi chifukwa makampani adzafunika antchito aluso kuti akwaniritse kufunikira kwa katundu ndi ntchito. Popeza ndalama zaulere zidzalola ngakhale anthu opeza ndalama zochepa kuti agule zinthu zabwino, padzakhala kuwonjezeka kwa makampani omwe amafunikira antchito kuti akwaniritse izi. Mwachitsanzo, tiyeni tilingalire bizinesi yapakatikati. Munthu ali ndi bizinesi yokhala ndi antchito 200 kapena 3 ndi ndalama zokwana $1 mamiliyoni angapo. Sayenera kulipira misonkho.
ndalama zonse zopeze ndi zawo, ndipo ndithudi iwo azakweza malipiro chifukwa mpikisano wa akaswiri msika wa ntchito udzakhala wambiri. Ngakhale kuti ulova udawonjezeka mosapeweka dziko la makono mu Creative Society, malo mwake pazakhala mpikisano wa antchito abwino, iwo azafunika. Ndipo timafika kufunso lina lomwe nthawi zambiri imafunsidwa: kodi anthu angafune kugwira ntchito ngati ali kale ndi moyo wabwino wopatsidwa ndalama zaulere $10,000? Anthu azagwirabe ntchito chifukwa ndalama zokwana $120,000 pa chaka ndi chiyambi chabe chotukuka kwa munthu. Ndi anthu ochepa chabe amene amafuna kukhala achuma chochepa. Mwachitsanzo, ngati munthu akufuna kugula galimoto yabwino ndi kuti akunikira zaka zambiri kulandira ndalama yaulere, kodi sizingakhale zophweka kugwira ntchito ndi kugula galimoto mwachangu? Azizalandira $5,000 to $10,000 kapena kupitilira pa mwezi. Pa chaka atha kusungira ndalama zokwanira kugula galimoto ya mtima kwawo ndi kuyendera kupita ntchito yomwe amayikonda. Mudzafunanso ma watch abwino, mafoni abwino, malaputopu atsopano. Chifukwa chani? Chifukwa choti muzidzakwanitsa kugula, muzagula chakudya ku restaurant ngati simukufuna kuphika imene ili pafupi ndi nyumba yanu. Izi zidzafunikira ndalama ndipo zabwino. Pa nthawi yosinthira kupita mu Creative Society, anthu azidzagwira ntchito maola 4 pa tsiku, masiku 4 pa sabata, kukhala ndi chuti yolipidwa kwa miyezi 2 pa chaka, ndi kulandira salale yokwera kwambiri dziko lonse lapansi. Kuphatikiza apo, tikuthokoza kubwera kwa ukadaulo, ntchito zotopetsa komanso zosangalatsa zidzatha. Anthu azakhala ndi ntchito zomwe azidzazikonda chifukwa pamakhala ntchito zambiri zatsopano zopititsa patsogolo kuthekera kwawo. Aliyense azatha kuphunzira ntchito zatsopano. Tsopano tikumvetsetsa kuti anthu azakhala ndi mwayi okhala ndi zomwe akufuna, monga nyumba, galimoto kapena foni. Koma funso limabwera kuti nanga katundu kodi siwaboma? Chilichonse chomwe munthu ayenera kukhala nazo ndi zake, monga nyumba, malo, ndi zina. Koma mabizinesi monga sitolo, malo ogwirira ntchito, malo ogwiritsira zakudya, kefu ndi zina zofanana nazo. Koma migodi ya dziko idzayimira anthu onse dziko. Tikuyamikira kuti magesi, madzi komanso gasi zidzakhala zaulere ku anthu komanso mabizinesi ang'onoang'ono. Ndondomeko ya chuma yatsopano idzapereka mwayi kukula kwakukulu kwa mabizinesi, kutukula moyo wa anthu komanso dziko lonse lapansi. Chifukwa chinanso chomwe chuma chapadziko lonse lapansi chidzakwerere mu nthawi yosintha kulowa mu Creative Society ndi kugwiritsa ntchito chuma chokonzekera pa dziko lonse lapansi. Tangoganizani kuchuluka kwa ndalama ndi zinthu zosafunikira zomwe tsopano zikugwiritsidwa ntchito pakuchulukitsa komanso kuletsa zomalizi kuti muonjezere mtengo wa zinthu zosalazo. Ndipo komabe pa nthawi yomwe gawo limodzi mwa magawo atatu a zinthu zomwe zatsala pang'ono kudyedwa zikuwonongera, pali mayiko omwe anthu sanayesepo ngakhale zinthu pakali pa mayiko amenewo ali ndi zinthu zofunika mayiko ena. Ndondomeko yatsopano ya chuma idzathetsa vuto ndi kukonzekera mwanzeru komanso mayendedwe anzeru. Logistics idzawerengedwa ndi akaswiri mothandizana ndi artificial intelligence ndi cholinga chogawa katundu oyenera kuti aliyense athe kugula zomwe akufuna. Mu nthawi yosinthira kupita mu Creative Society, palibe malire pakukula moyo wa munthu. Zidzakhala zotheka komanso zofunikira kupititsa patsogolo moyo wa koma zidzakhala zoletsedwa moyo. Ndikumbukire kuti moyo wa munthu ndiwo ofunika kwambiri dziko lonse ndi bwino wake. Chabwino abwenzi, tiyeni tifotokozere mwachidule tsopano mukumvetsa momwe ndondomeko ya zachuma ya Creative Society idzayendera. Izi zapereka moyo wabwino kwa aliyense. Izi zikuphatikiza ndalama zomwe zidzaperekedwa pa mwezi $10,000, mitengo yokhazika ya zonse, malipiro apamwamba, chithandizo cha
chamankhwala chaulere ndi chapamwamba, maphunziro ndi makhalidwe abwino kwambiri opangira bizinesi. Uwu ndi ubwino ochepa chabe oyerekeza ndi ujournalist format. Kutha kwa nkhondo, kukwera kwa nyengo ya mavuto ndi ndalama zokhazikika, zonsezi zidzapangitsa anthu kukhala athanzi, ndipo izi zofunikira kwambiri. Palibe chifukwa chochitira upandu, palibe chifukwa choyika moyo osangalatsa pachiswe. Funso losavuta ndi lakuti chifukwa chiyani moyo wa munthu uzayamba kukhala ofunikira kwambiri. Dziko lidzasintha kwambiri. Moyo wanu wachimwemwe ndi umene mudzausamalire. Uwu ndi moyo wanu okhawo komanso ndi mwayi ku dziko lonse. Masiku ano anthu ali pachimake pa kulamulira zinthu. Izi ndi zoona. Masiku ano ndi mipata yaying'ono yokha ya kumvetsetsa yomwe imatisiyanitsa ndi kulamulira zinthu. Chinthu chokha chomwe tikusowa kuti tikwaniritse mipatayi ndi kupanga chitukuko cha sayansi ndi asayansi ochokera pa dziko lonse lapansi, kugwira ntchito limodzi, kuwapatsa ndalama zopanda malire. Ndipo izi zidzatheka kuyambira masiku oyambirira a nthawi yosinthira kupita mu creative society. Ndipo chofunika kwambiri kupereka ndalama zopanda malire ku asayansi ndi mwayi okhawo othetsera vuto la nyengo. Chifukwa iyi ndiye nkhani yofunika kwambiri masiku ano. Kuyambira nthawi ino tidzatha kupulumutsa dziko lapansi ku kuwonongeka kwa nyengo ndi kuyambitsa njira yothetsera mavuto a chilengedwe. Nthawi yosinthira idzatheka zaka 5 mpaka 6. Pambuyo pake tidzalowa mu creative society. Ndipo creative society ndi dziko lokhala likuthekera kodabwitsa pomwe matekinoloji atsopano adzapezeka. Health capsule idzalola aliyense kuwonjezera moyo wake kupitira malire ndi kukhala mthupi la thanzi ndi lachinyamata kwa zaka zosachepera 1.5. Replicator ndi ukadaulo omwe uzidzatithandiza kupanga chilichonse kuchokera ku tinthu tating'ono kwambiri ndi kuwongolera zinthu pa mlingo wa quantum. Matekinoloji amenewa adzakhala mnyumba iliyonse. Ichi ndi chifukwa chimene sitidzafunanso ndalama. Creative society idzathetsa mavuto athu onse azachuma ndi kutsegula dziko latsopano la mwayi odabwitsa komwe mungapange zomwe mungathe. Ngati tikufuna kukhala mu dziko lotero, bwerani pamodzi ndi amiliyoni ya anthu, ine ndi inu, kupereka mwayi opanga creative society imene idzakhalapo ngati aliyense mwa ife atengepo mbali pa siteji yovutayi imene ili siteji yodabwitsa anthu. Aliyense wa ife akukhuzidwa ndi mmene nkhani ya zachuma ikuyendera m'dziko lino, koma tikufuna njira yotulukira. Komabe njira ndi creative society basi. Choncho kwa amene akudziwa njirayi ayenera kudziwitsa anzake. Creative society idzapereka mwayi wotukuka kwa aliyense dziko lonse lapansi komanso dziko. Ichi ndi chimene chidzatimasule. Mu journalist format palibe amene amapeza ulu weniweni, kumakhala kuzunzana. Anthu ambiri amazunzidwa ndi ocheka. Ngakhale zili choncho, ozunzawo amangodziyika pa ukapolo. Mu dziko ili palibe amene angapeze ufulu weniweni, koma mu creative society mokha basi.